Atagikozwe guhindura ingendo kuri ibyo twe tuvuze. Ahandi ho imbonakazo y'ijoro icitse slogan yo kuririmba. Duteye akamo ibi bihushane biguma vyibonekeza bive mu nzira, bive mu nzira ukuri kwabyo, kuko ivyihuta nuko rero niyo mbona kazoza basi yigishwe. Nkuko mwabyumvise, imbono y'2040 ishira 60, igitabo cayo carasohotse. Hama leta iranakora ikindi co gufata ujya mugambi wa PND w'iterambere gushika mu 2027, babushira muri vision, nk'uko umengo imyaka 4 ya mbere turiko dukorera kuri PND, mugabo turiko dushaka gushira mu ngiro ujya mugambi w'imbona kazoza mu 2040 na 60. Hanyuma twihweje rero tubonamo inkingi zibiri zikomeye, haba muri vision no mu rya PND. Inkingi zibiri twe tubona zikomeye cyane nizi zikurikira. Hariyo iyo bita gouvernance paix et réconciliation, intwari ibereye, gusubiza hamwe, murabyumva, amahoro no gusubiza hamwe, na coopération et mobilisation des ressources, gufashanya n'ibindi bihugu n'abafasha Burundi n'abagenzi b'u Burundi kugira dusubire dutohe mu kurondera uburyo bwo gusubira mu ngiro iyi mbona kazoza. Mugabo rero tuvyihweje tukabona uburemere bw'ibibazo ingene bimeze uno munsi, uravye iduga ry'ibiciro ingene rimeze ubu, tuba turayisubiramwo, ukaraba abantu ngene baguma baja mu gashomeri kubera ivyo bariko barakora bitariko birakunda neza, ukaraba ikibazo c'amafaranga y'agaciro womengo kigira gihagarike ubuzima bw'igihugu, ibitoro biragorana kwinjira mu gihugu, isukari muravyumva, ishirahamwe Brarudi twahora twemera ko rikomeye murabona aho rigeze, bakubwira amafaranga y'agaciro. SOSUMO ejo bundi bavuze ngo nta mafaranga y'agaciro bafise yo kwinjiza amamashini mashasha. Regideso urabona ingene dufise, mbwa bibwiye kugira ati twe twuje amahera y'amarundi ku makonte, dushaka gukora ibikorwa bizamura ivy'amazi n'amatara, ikibazo c'amadovize kica kiza. Mwarumvise Jiji Murembwe bariko baraba ko yahagaze kubera ikibazo c'amadovize. Aya mabarabara yose ya Rumonge murabona ko ibibazo vyayo biriko biragorana kuja mu ngiro. Uho tugezeho n'igihe naho ibiribwa bitokwira ngaha, harabura n'amahera yo kubisumira hanze. Uravye indarane z'amakotisation leta y'u Burundi ifise mu makotisation mu mashirahamwe mpuzamakungu ikukira, ukaraba indarane y'amahera itarariha, ugaca uraba ingene imiti imwe imwe iriko irabura, abantu babaja kwa muganga barabizi, ugiye kwa muganga ikibazo c'imiti, ukabona leta amaproje amwe mu gusura muri ya nteguro y'amahera leta ikoresha, yuko amaproje amwe bayigije inyuma kubera ikibazo c'amadovize, hagaca hitamwo ibigihindagurika by'ibihe bya changement climatique vy'imyuzurira. Uburundi buri mu bibazo bikomeye bufise uburemere bunini. Nico gituma rero tuvuga tuti hadahindutse iyi mbona kazoza izocika icivugo, slogan isanzwe. Twarumvise rero ko leta yigize yayo, uwo mugabo uri ku butegetsi nta mpera bakoresha, mwari mwatumiwe ngo baratangwa ibintu byo guhindura ingendo bishasha. Twebwe rero ubu butumwa tububwiye Abarundi, tububwira na leta, na cane cane n'umugambi uri ku butegetsi, tubabwira tuti mwanguko guhindura ingendo hariho ibyo tugira twe tubereke, kuko tubifisemwo ubuzobere, bidahindutse nta kazoshoboka, kuko tubifata nk'ibihushane. Ni ibihushane tubona mu ngendo bibandanya, mugabo wowe uriko uravuga ko ibintu ushaka kubiteza imbere. Ubwa mbere, ntushobora kuzamura ubutunzi bw'igihugu by'imbona kazoza utaremera neza yuko ubukene buhari mu gihugu, ngo wemere neza ko n'ikibazo gifise uburemere bukomeye. Ukivuga rimwe rimwe turikwije, Uburundi burakomeye, Uburundi nta mfashanyo bukeneye, burikwije, biragize gute, wumva we mu ngendo wumva birahuye no gushaka kuzamura igihugu. Ubugira kabiri, ntushobora kuzamura igihugu mu ngendo ibi byo gusubiza hamwe vya cohésion sociale umengo mu ngendo ntibiriko biragendewe. Urabona iyi crise yo muri 2015 iracahanze igihugu, none izohera ryari kugira abantu basubize hamwe? Tuzovyamamo ibi bintu vy'amatora. Haranirwa yuko no muri iki gitabo ca PND yuko huba amatora meza, ameze neza, abantu bose biyumvamwo. Ariko ukabona yuko ingendo ari ya yindi yo kuguma umugabo uri ku butegetsi gene ubitegura, ukabijanya kubera ko ufise inama nshingamateka na leta, ugaca usanga abandi baridoze cane mu ngiro bariko biraba ibihushana. Ça veut dire ko aya matora tuba tugira tujemwo aca twamiza mu nduru, akatwamiza mu nzego bavuga ko zashizeho zitakurikije guhamagarira abantu bose mu matora meza asesuye. Aya matora 10 tugira tujemwo, iyo mu 2025, mu 2027, mu 2030, mu 2034, mu 2035, niyaba ari amatora aguma ateranya abantu, agira iki? Aha none mu ngendo hazoba hahindutse ikigahembe ubugira gatatu. Ntusubira kuzamura ubutunzi bw'igihugu mu gihe n'ibi bitabo vya vision usanga batariko barabisigura neza ngo abantu bamenye zirya nkingi zirimo. Burya zirya nkingi zirimo ibintu bikomeye kubera zateguwe n'abahinga, mugabo uraba ingendo ni ukutajamwo indani, bakaguma bavuga ngo imbona kazoza gusa, imbona kazoza. Mugabo arya ma piliers yenyegejemwo harimwo ibintu vyinshi vyoshobora guhindura. Mugabo ingendo ca tugira tuti abantu imbona kazoza, imbona kazoza, mugabo ibirimwo abantu batabizi. Ni naco gituma na za vision 2025 zabayeho, kubera abantu batazi n'ibirimwo ngo babikurikirane ingene bija mu ngiro. Abantu mushamirwa mu ngo imbona kazoza, imbona kazoza, hagira hahinduka iki? Ikindi, uwoshira imbona kazoza gute mu ngiro dufise ikibazo c'amafaranga kimeze gutya, ta stratégie yo kurondera uburyo ushiraho? Wewe igihugu c'Uburundi aho gikenye ubu, dushaka gushikira émergence ni mu 2040. Nagira ndabire ko igihugu kireka kwakira imfashanyo iyo camaze gushikira émergence. None utarayishikira ucuvuga ko atamfashanyo gikeneye kandi ugira utangure? Ntivyokunda. Aho ndahagarutse, ntivyokunda, ntibishoboka, kuko umaze gushikira émergence niho uvuga uti ubu rero nakuze, singikeneye imfashanyo. None utangure kutayikendera na émergence utarayishikira, ico si igihushane ngahembe? Ubu uvuga ngo hariho exportation zokwihuta zosha zidukura muri aka kaga. Ubu nyene twarumvise ivy'ikawa n'amavoka, ariko sinibaza yuko ikawa n'amavoka arivyo bigira bidukize muri uyu mwaka wa 2025 aho tuba tuwimirije. Ivy'amavoka twaranabigiye mu minsi iheze, twarabonye aho vyashitse n'umugambi wari warabayeho. Wewe uvuge l'émergence na développement ni ukuzoheba iyo mfashanyo nitwahashika, hanyuma ugitangura ngo sinavyumva. Ntushobora gushika ibintu vy'imboro n'iterambere. Amafaranga leta mu ngendo agikoreshwa akoresha uno munsi ata muco uhari, utemera contrôle ngo za Cour des comptes zize zigukontorore, zirabe neza mu maministere, mu bushikiranganji, zisohora amaraporo abantu babona hiri aho ingorane ziri. Aho wumva iyo ngendo itarahinduka, wumva ntibikunda. Uraza muri za Cour des comptes, baraja gukontorora amaministeri, usanga bigorana, bakabima budget, bakagira gute. Iyo ngendo nk'iyitahindutse, uvuga ngo tuga tuje hehe? Ntushobora gushikira imbona kazoza canke ngo utere imbere. Ibintu by'ubushakashatsi n'ingingo zifatiye ku bahinga n'ama études n'ivyigwa utazisunga ngo ushire imbere abantu bashoboye ibintu muri leta, kandi ukorere ku ngingo abahinga baza barasohora ama études, no kubona ugumye muri iyo ngendo yuko ivyigwa, ama études, ubushakashatsi biguma ukwavyo, nawe ukaguma ufata ingingo umengo ni politike gusa, woshikira kurwanya igiturire? Ntushobora gushikira ingingo udafise n'umugambi w'igihugu wemewe w'ingendo uri kuragwanya igiturire n'amabi yacu. Hageze ivyo kurwanya igiturire ni tabou. Muze murumva hageze ati duhaguruke kurwanya igiturire, dushireho stratégie, tudebate, eka ni tabou. Aho hantu ntibameneka, ico gihute n'icimene. Ntushobora kugira ngo imbonoka zoza mu gihe administration imeze ukuno munsi umengo ni politike, ibijanye n'umugambwe n'ivyo mu ntwaro ntibitandukane, ntibishoboka. Ugasanga muri administration ama hiérarchie ntari respecté, ugasanga umuntu uramutwara mugabo umuha amategeko atemera, yitwaza ibindi ngo nibakomesha nibagize gute, n'ubushobozi buke. Administration ikimeze ukwiri. Idahindutse, eka nta vya vision, nta vya vision byoshoboka. Ntushobora gushira mu ngiro vyo mu gihe secteur privé ikimeze uko iri uno munsi, abikorera utwabo. Ubu leta itahinduye ingendo, umenga iriko yivanga muri vyose, ntishoboka. Ibyo ndabisubiremwo, nuko bimeze no mu buhinga. Nta leta iza kugura ibigori ahantu ibijya n'ibibaho, nta leta ivuga ngo yimporte igitoro, ntibishoboka. Leta itahindutse ngo imenye ama missions ayega, ari nka bijya byo mu burimyi, ukavuga ati: "Jewe leta ndaba ko umwavu washitse, ndaba ko amabara y'imigenderanire ari kugira abantu badandaze neza, ndaba ko amatara bayafise, ndaba yuko imbuto zirobanuye zashitse, ndaba yuko abaza kwankadara abanyagihugu bakwiye, babereka ubushakashatsi ingene bokora, ndiko ndashigikira za ISABU kugira ubushakashatsi bukomere, kugira ibiterwa, imbuto ziboneke zimeze neza." Mugabo ugatuza gushira ingufu ngo ugiye kugura ibigori, oya. Bene izo ngendo zidahindutse ntibikunda, ntibikunda, ntibikunda. Donc umengo ico umwe ategereza gukora ari secteur privé canke na leta, ntikikibaho. Noneho ibintu bikimeze gutyo canke ngo uvuge we tumenye yuko kugira abikorera utwabo batera imbere, wumve ko utegereza kugira environnement des affaires, ubutungane busesuye, ingene abantu baronka ama crédits muri banki, uyu muyaga nkuko bakunda leta naho aho ibyo utegereza gukora. Ngo bagwiza tunga ngo nibatere imbere, ngo nibatere imbere, ntubarekera concurrence, ukundwa akaza bamwe, abandi ntibikunde. Bamwe baronka amasoko indéfiniment, baronka ama exonérations, abandi bariko bararonka ama devises, abandi batayarose. Hamugira uteze imbere ngo ugira uvuduke, oya, oya, nukuri atagikozwe guhindura ingendo kuri ibyo twe tuvuze. Ahandi ho imbonakazo y'ijoro icitse slogan yo kuririmba. Duteye akamo ibi bibushane biguma vyibonekeza bive mu nzira, bive mu nzira ukuri kwabyo, kuko ivyihuta nuko rero niyo mbona kazoza basi yigishwe ayo ma piliers twavuze, izo nkingi zibiri bahagara zikomeye zigishwa: engagement de l'État, gouvernance, paix, réconciliation. Gouvernance, paix, réconciliation isigura iki? Si intwari ibereye, amahoro no gusubiza, coopération et mobilisation des ressources. Ni ukuvuga iki muri pene? Ni ukuvuga gufashanya no kurondera uburyo zirimwo. Mugabo umuntu agiye gusigura iyo PND canke vision, navyo wigera wumva. Ni kubera iki kandi ari vyanditswe n'abahinga biri muri ivyo bitabo? Hava ikibazo, yigishwe, abantu bamenye ibirimwo, apaze kuvuga ngo mbona kazoza gutyo gusa. Hanyuma rero ivyo bihushanye 10 bikoregweko vyihuta, kuko bitavuye mu nzira basha nta vision. Ingendo ihindukira aho nyene. Bitavuye mu nzira, nta vision yoshobora kuja mu, nta n'iterambere ryoshoboka. Ifo kwemera uburemere d'abord bw'ikibazo, uburemere kandi ukabona ko ari abandi bagusize, ukavuga ati: "None nanje ninanate rero kubera ikindi wanyuma, reka ari nanje fata intumbero." Mbwa tumye tuvyorosha uko nabivuze, ntibizokunda.